Nekkini d mmi-s n Ḥsen Iwaɛditen, uxxam n Si Muḥ Umḥend. Ass-agi tuɣal-as tejmilt. Ass-agi tuɣal aṭih n ṣṣaḥa, xedmen-as tajmilt, ttun-t acḥal n snin ayagi. Dagi i yella Si Muḥ, wagi d axxam n Si Muḥ Umḥend. D'ailleurs, yemma Azu, à l'époque, asmi tella, texdem-d un témoignage deg wayeg i d-iruḥ ar dagi, asmi qrib ad yewweḍ leɛfu Rebbi. Iruḥ-d si Tunes, yerra-d ar dagi. Yenna-yas: "Ay telliḍ tawwurt, ad ẓureɣ axxam n lejdud." Dɣa yekcem-d, iẓur, iwala akka, armi mačči akka. Dɣa iruḥ. Iruḥ, yewweḍ ar Micli, dɣa yemmut di l'hôpital-nni. Imir-nni, iruḥ-d ar dagi. Iruḥ-d, yeẓra ad yemmet, iruḥ-d ar dagi. Donc, d lḥara, yenna-as ad ẓureɣ lḥara n lejdud. Voilà, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Ccix Nurdin, mačči d lḥaǧa ara wen-nmel, d amdan meqqren yettwassnen, d amedyaz. Ccix Nurdin, tamezwarut Ugemmun, Larebɛa n At Iraten, d amedyaz, yesɛa aṭas n tezlatin, aṭas isefra, aṭas n yinzan, d amdan i yellan d ssebba n tlalit n ṛṛadyu tis snat, n ṛṛadyu n teqbaylit. Aṭas isefra, aṭas imedyazen umi yefka, aṭas i d-yeǧǧa i teqbaylit. D netta i s-yennan: "Nekk ɛuhdeɣ taqbaylit-iw, s-i d-ldint wallen-iw, yes-s kan ara cennuɣ." D amdan ixedmen i teqbaylit, i la culture-nneɣ, i Lezzayer akken tella. D acu d aḥulfu-nwen s tejmilt-agi ass-agi? Nekni ass-agi nezmer ad d-nini aql-aɣ ass-agi d-ilul Ccix Nurdin, ass-agi d-yuɣal ar taddart-is. Aɛṭaken ṣṣaḥa, mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen. Nekkini d weltma-s n Zuhra, fell-as yeɛfu Rebbi, Farida. Nḥulfa-yas akk i Zuhra, lmut-is, asmi temmut ur nebni ara. Lmut-is ur nebni ara fell-as, ar tura mazal ur tt-nettu ara. Kunwi aɛṭaken ṣṣaḥa, mreḥba yes-wen akk, lɛeslama-nwen, wen ibarek Rebbi, mi ad tt-id-tesmektayem. Ncallah ad tilim akk, ncallah ad tawim ṣṣeḥḥa, ad tawim lehna, ad tawim ayen tebɣam akk s axxam-nwen, ncallah. Wen yuɣal akk d lxir akk, ncallah. Ma d Zuhra, lḥaǧa, leɣna, asmi yella d tamecṭuḥt i tebɣa ad tɣenni. D tamecṭuḥt maḍi maḍi. Tesɛa waḥed 9 snin, teqqar-iyi-d nekkini ad ɣenniɣ. Nekki aṭas aseggas gar-anteɣ. Thedder-iyi-d, qqareɣ-as: "Ur cukkeɣ ara ad tɣenniḍ a Zuhra", teqqar-iyi-d: "Nekk ad ɣenniɣ." Mbeɛd asmi tebda tettɣenni, asmi tebda tessufuɣ-d akk isefra irkelli, mačči d yelli nekk deg uxxam-iw. Mi ttaseɣ-d, ttafeɣ-tt-id txeddem isefra, tekteb-ihen i yiman-is, tettaru-ten i yiman-is. Tessufuɣ-d ikaṣiṭ-agi-nni irkelli, tessufuɣ-d, d'ailleurs, ad nɛawen din takaṣiṭ tamezwarut. Mi nekkini, mi ara k-qqaren wihin ixdem-as isefra, wihin ixdem-as isefra, nekkini jamais henni d-yella win ixedmen isefra. Wagi s-ixedmen isefra, ilaq ad yili seg wasmi temmut ar ass-agi-nni, ad yili ssufɣen likaṣiṭ nniḍen. Ma llant, nekk ur ẓriɣ ara. Ma llant, yezmer lḥal yefka-yas isefra. Ma d aglu d-yerna seg wasmi temmut Zuhra ar ass-agi-nni, mačči win igan akka i k-nefka isefra Zuhra, fka Zuhra sɛiɣ ar ɣur, teǧǧa-yi-d la cassette, ad uɣaleɣ ad tt-id-fkeɣ. D'ailleurs, tenna-yas nekkini isefra d ayla-inu, la musique d ayla-inu, ḥwaǧeɣ ara ma mmuteɣ neɣ yella wacu yellan, ad s-iniɣ walbeɛḍ, nekk i s-yefkan isefra, nekk i s-yefkan la musique, neɣ nekk i s-yefkan lḥaǧa. Ihi, d nekkini la cassette teǧǧa-tt-id, ad uɣaleɣ ad tt-id-fkeɣ, d'ailleurs, axaṭer ad s-id-ini d-iɛedda ar ɣur-m, mbeɛd i t-id-wwiɣ ar ɣur-m, mbeɛd ad uɣaleɣ ad t-id-fkeɣ, ad t-id-ssufɣen ma wass-nni, d-rnan l'internet, anda sen-yehwa, ad s-nwen i s-yehwan. S lexbar n wass qaraḥ, ad wen-d-iniɣ kan ṣṣeḥ, nekkini ḥulfaɣ-as dqiqa-nni n wadeg i temmut ḥulfaɣ. Wihin 2 n deg yiḍ akkenni. Nekkini lliɣ ṭṭseɣ, ufgeɣ-d akka di tnafa, mbeɛd ceɛleɣ taftilt, iruḥ akk lmux-iw, ẓriɣ akk anda lliɣ. Qqareɣ-as kan anda lliɣ tura, ma deg uxxam i la di berra neɣ d acu yeḍran. Ceɛleɣ taftilt, smuqleɣ akkenni, armi d umbeɛd i d-smektayeɣ. Smuqleɣ akka taxxamt-nni, qqareɣ axxam-agi, bar smektayeɣ-d akk ciṭuḥ ciṭuḥ. Azekka-yin imi i d-kkreɣ, iruḥ urgaz-agi n Allah ar temdint, yuɣal-d, yenna-yi-d weltma-m temmut. Nniɣ-as d imi d-feɛfeɣ, akka bar suɣeɣ, ḥulfaɣ, meḥsub mačči d lḥaǧa, nniɣ-as wi d-yennan, yenna-k d mmi-s xali-m. Yenna-k d mmi-s xali-m i d-yennan, mačči d win ay yeskaddben, Muḥend Saɛid, yenna-k, yenna-yi-d ṣṣeḥ. Balak si tikkelt-nni d'ailleurs, rfiɣ ara akk iman-iw akk. Tezga ɣur-i, tettruḥu, yerḥem Rebbi, tezga tettruḥu ar ɣur-i, tezga asmi lliɣ di taddart, tezga tettruḥu, tettuɣal-d, tesɛa awal, tḥemmel ad tqeṣṣer, tḥemmel ad teḍs, tḥemmel ad texdem ccɣel. Nniɣ-as a Zuhra, isefra-agi tettawiḍ ma fell-am ur kulli, nekk ciṭuḥ fell-i, ciṭuḥ fell-awen nniḍen. Mačči kullec akk d nekkini ukud yeḍra, han wacu i t-id-tenna. Ad s-yerḥem Rebbi, yeɛṭi-k ṣṣeḥḥa. Yeɛṭi ṣṣeḥḥa i warrac Ugemmun, ncallah ad ten-iḥrez Rebbi, ncallah ad ilin, ad sen-ibarek Rebbi. Ncallah ad ilin, ncallah, ad sen-iɣezzif akk leɛmer, ad sen-ifk Rebbi akk ayen yebɣa wul-nsen, ncallah, ad wen-ibarek Rebbi, tanemmirt, yeɛṭi-k ṣṣeḥḥa. Ad d-nini azul fell-awen. Azul s kra n win i d-yusan. Mreḥba yes-wen. Ama s wat taddart, ama d lberrani. Ansuf yes-wen. Ad d-nini tanemmirt i wat taddart ɣef ccɣel-agi d-xemmen. Bla ma nettu les autorités i d-yusan, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Les représentants daɣen, ma d l'APW, bla ma nettu taɣiwant-nneɣ, i ɣ-iḥuman ula d nettat, ɣef uqerruy-is Mass Sexxi, tanemmirt-nwen. Wa d-nini, meqqer ccɣel-a s wazal-is. Ass-agi umneɣ rebɛa inaẓuren-agi ddren yid-neɣ ass-agi. Ass-agi ɛiwden talalit, llan yid-neɣ. Umneɣ ass-agi llan yid-neɣ. I wannect-agi ad cekkreɣ aṭas, aṭas, surtout arrac tiḥdayin n taddart-nneɣ, nuni i iqedcen ɣef ccɣel-agi. Ad s-iniɣ tecbeḥ taddart yis-neɣ. Ad s-iniɣ daɣen necbeḥ s taddart-nneɣ. Ihi ad d-iniɣ tanemmirt-nwen. Slama-nwen imi d-tusam ar dagi, ur ibarek Rebbi. Txedmem-aɣ azal, ur yefk Rebbi azal. Nettḥussu aṭas, aṭas, nefreḥ aṭas, aṭas s warrac-agi-nneɣ akk i d-ixedmen akk annect-agi. Kunwi irkelli s lmir akk s imeddukal-is akk i d-yusan ar dagi, nefreḥ aṭas, aṭas. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Wagi d xali, ad fell-as yeɛfu Rebbi, c'est un écrivain. Donc, ayen i d-yenna yesɛa lmeɛna, xas akken ur d-yeǧǧa ara aṭas. Tiktabin i d-yeǧǧa s lmeɛna, yerna uqbel ad yili d amyaru, yella d afennan. Yella déjà la pensée-ines, iḥemmel isefra, iḥemmel ccna, iḥemmel, mais umbeɛd il s'est extériorisé par l'écriture. Donc, pour nous, ass-agi, ad sen-nessewṣel akk ṛṛeḥma i kra akk imeḍlen dagi, i ccuhada, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, wa fell-asen yeɛfu Rebbi. D Manṣur Xalifa, d yiwen gar i d-issawlen i leqdic-agi-nni, nsemma-yas Tiɣri n taddart Ugemmun. Tiɣri n taddart Ugemmun tnul-d seg umecṭuḥ ar umeqqran. Iberreḥ ṣṣut-nneɣ akken ad d-nini d lawan, imi tikti-agi-nni yettmenni-tt yal yiwen deg-neɣ. Neqqar-as ayɣer a win yufan ad d-tekker akka-agi-nni une génération ad d-yesmektin ayagi-nni. Xaṭer ugad-agi ayen i d-ǧǧan ur nezmir ara ad t-nettu. Ayen i d-ǧǧan iqqim i lebda. Nekni s taddart Ugemmun nzux s wayagi-nni, nḥemmel ayagi-nni, nenna-d akkenni ur nezmir ara ad nenker leqdic-agi-nni. Tanemmirt yal win i d-yerran i teɣri-agi, yakk widak akk iḥuman, yal yiwen s yisem-is. Ihi nekni nebɣa ad d-nini aql-aɣ dima i wayen yelhan. Nebɣa ad d-nini akken taddart-nneɣ tebɣa ad tili d tajeǧǧigt gar tjeǧǧigin, akken ad d-nini d taddart yesɛan inaẓuren. Ssarameɣ mazal lxir ar zdat. Ssarameɣ tiɣri n taddart tin ara yawḍen anda nniḍen. Ssarameɣ mazal wid mazal ur yumin ara s leqdic-agi, ad d-nini nekni s nniya-nneɣ kan i t-nebna. Ur nesɛi aucun intérêt di leqdic-agi, nesɛa yiwen l'intérêt, d tiɣri akken amecṭuḥ ad d-yaf s wacu ay yecmumeḥ ara yeḍs azekka. D ayen kan i d lebɣi-nneɣ. Tanemmirt i kunwi, tanemmirt i BRTV, tanemmirt i yal yiwen i iḥuman leqdic-agi. Ssarameɣ nella di lmendad akken ad d-iniɣ tiɣri n taddart d tin ara yessewṣlen ar wayen yelhan. Tanemmirt-nwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Lmulud, ɛeslama-inek, mreḥba yes-k. Ad d-iniɣ azul akk i Berbère Télévision. Mkul ma nesɛu l'événement tettilim zdat-neɣ. Vous êtes la lumière de la Kabylie, d tafat n Leqbayel kunwi, ad wen-iniɣ mreḥba yes-wen. Donc, nerra-d ar taddart Ugemmun anda rran tajmilt i rebɛa inaẓuren. Ulac wi ten-nessin ara, donc inaẓuren-agi ttwassnen partout, donc d lɛibad umi ilaq ad tili tejmilt mkul seggas awfan. Donc tella Zuhra Ugemmun, Ccix Nurdin, Si Muḥ Umḥend, Idir Ɛumar. Donc lɛibad am wigi ilaq ad ttunurin à chaque année, inchallah. Donc, Ad d-iniɣ daɣen ikit fkan-d imjuhad, ccuhada, anda yella Si Smaɛil, ad t-yerḥem Rebbi. Voilà, donc ad d-iniɣ les bénévoles-nsen, vraiment, ils ont fait une organisation magnifique. Ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant fell-asen. Les bienfaiteurs, ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant daɣen, d Rebbi ad sen-d-yerr lxir sɣur-s. Ad d-iniɣ tous les citoyens Ugemmun, tanemmirt tameqqrant fell-asen. Les invités d-yerzan si mkul tama, ad sen-iniɣ mreḥba yes-wen, ɛeslama-nwen ar taddart Ugemmun, taɣiwant n Larebɛa n At Iraten. Donc, ncallah, mkul aseggas ad d-nettemlili bxir wa ɛla xir, ncallah. Qqaren-ak akken igenni yeḥwaǧ akk itran, akken lɣaci ḥwaǧen afnan. Anaẓur di tmurt, ma yella ixuṣ, kullec ixuṣ. C'est la culture, c'est la mémoire, c'est d kullec, nekk ar ɣur-i. Voilà, xedmeɣ ciṭ n tejmilt i Ccix Nurdin, tura bac ad sen-d-xedmeɣ kul yiwen, nekkini xedmeɣ-d taḥjurt-iw, voilà, ha-tt-an. Tanemmirt-nwen. Awal-iw ar da. Awal ad d-nawi, ad t-id-nawi, c'est un hommage aux artistes-agi-nni, Si Muḥ Umḥend, Ccix Nurdin, Zuhra, d Idir Ɛumar. Dɣa llant, yeɛni, quatre conférences, kul yiwen la conférence a xedmeɣ nekkini tura. Ad d-nawi awal ɣef, amek i s-qqaren tura, ɣef Si Muḥ Umḥend, yeɛni l'œuvre-ines akked le parcours-ines. Fayagi ad d-nawi awal. Nekkini, j'ai publié trois ouvrages en hommage i Si Muḥ Umḥend, bac akken ad d-yeggri i lebda. Les organisateurs, yeɛni, ad sen-nini ɛṭihen ṣṣaḥa, imi, yeɛni, i d-xedmen l'occasion-agi, deg-s ad d-ssemlilen lɣaci, u deg-s d tajmilt tameqqrant, c'est la première fois ad sen-tuɣal dagi di taddart n Ugemmun. Tanemmirt-nwen, yeɛni, ula d kunwi imi d-truḥem. Azul fell-awen. Donc, ass-agi nruḥ-d taddart Ugemmun, taddart n Ccix Nurdin, akked taddart n Zuhra, Zuhra Ugemmun, di Larebɛa, i wakken ad d-nawi awal fell-asen, ad d-nawi ciṭ usarag. D nekk d aselmad, d aselmad n tsekla deg ugezdu n tutlayt deg yidles n tmaziɣt n Tizi Uzzu. D asarag ara d-yilin ɣef tudert-is, ɣef tudert n Ccix Nurdin, akked wayen akk yura, d wayen yexdem di tẓuri, di ccna, deg wayen akk yexdem deg umecwar-ines n tẓuri, Ccix Nurdin. Voilà. D taḥawact ɣef wayen ssnen medden, d wayen ur ssinen ara, axaṭer tura ma neddem si tama n tesdawit, llan inadiyen fell-as, mais aṭas ur ten-yessinen ara. Nekk ad d-awiɣ ugar ɣef l'aspect-agi académique, ɣef tudert d tmeddurt, neɣ tameddurt, d umahil n Ccix Nurdin s umata. S lferḥ d ameqqran, axaṭer iruḥ am akken yettwattu, neɣ d-uran fell-as ineɣmasen yecban Racid Muxtari, yecban asdawan yecban Yusef Nasib. Isdawit llan akka kra, amek ad d-iniɣ, imahilen, les mémoires, mais drus maḍi, drus maḍi, donc ilaq i win ad d-isekfel ayen ilan, u ad yernu, ayɣer ala, ur tettili ara tiddukla neɣ une fondation, irefden isem-is ad d-ijemɛen akk ayen i d-yeǧǧa, axaṭer c'est un artiste complet, d anaẓur yemmden s yal tama. Yani, iban ad yettwakkes uɣebbar, axaṭer tamezwarut d taddart-is, donc c'est ça. Tis snat, ruḥen-d lɣaci, tis tlata, d ayen ara d-yerren, amek ad d-iniɣ, leqdic adelsan ar tudrin-nneɣ, d ayen ad d-yerren daɣen tafat, akka i d-tenniḍ, ad yettwakkes uɣebbar ɣef tid akk ixedmen, ma neddem amedya, ṛṛadyu tis snat, gar wid i tt-id-islalen, mačči d menwala, yexdem ssinima, aṭas ur t-ẓrin ara, mačči d yiwen usaru neɣ d sin, ad neddem amedya, Chronique 12 années de braise n Muḥemmed Lexḍer Ḥamina, ad ten-yerḥem Rebbi di sin, i yewwin arraz di Cannes, mačči d menwala, yelɛeb, yurar deg waṭas n tmezgunin, yexdem amezgun, yexdem ccna asmi akken d lɛib ad txedmeḍ ccna, donc tigrawliwin i yexdem, d tigad-agi gar, meḥsub gar, yerẓa amek ad d-iniɣ aṭas les tabous, yerna yelḥa, icebbeḥ taqbaylit, icebbeḥ amek ad d-iniɣ taẓuri, icebbeḥ tasekla d umezgun n teqbaylit. Nessaram leqdic-agi ur iḥebbes ara dagi, ilaq ad ikemmel. Nessaram daɣen tasdawit, ayɣer ala ad yerfed abaɛḍ amek ad d-iniɣ n tuddsiwin, abaɛḍ les institutions ara yerfden isem-is, ama di tẓuri, ama deg umezgun, ama di ccna, axaṭer yuklal-itt s telqay Ccix Nurdin. Yemmut di 99, meɛna seg wass-agi, ma nuɣal-d ar wayen yexdem, ad naf belli yezwar-d i waṭas n tlufa, ikkes, amek ad d-iniɣ, cckal ɣef waṭas n lecɣal, amek ad d-iniɣ, i yeɛnan idles wala taqbaylit s umata. Azul fell-ak a Mass, nekk Mass Saɛdi Racid, d aɛeggal n leqdic-agi d-yusan-agi, sawlen-d xwali, dagi taddart n xwali, d aselmad n tmaziɣt deg uɣerbaz alemmas, taddart n Tewrirt Meqqren, tura yakan kra n yidlisen n tmaziɣt, d amaru n tmaziɣt. Rziɣ-d ar dagi, d tiɣri n ccfawat n yimdanen-agi, ilaq ad nili dagi, ad nugi tatut ad ten-tettu, lɣaci ad ten-tettu. Awufan, ilaq ad ilin dagi, ddren yid-neɣ. Nesɛa asarag ass-agi di lehna, ad d-nheggi. Tameddit-agi dɣa, d asarag ad yili ɣef Zuhra, wayeḍ ad yili ɣef umaru Ɛumar Idir. Ad d-nawi awal ɣef tudert-nsen i sin, syin ad nɛeddi cwiṭ ɣer uskasi, isteqsiyen, ad nɛeddi ɣer tnagit ladɣa tin yerḥan n twaculin-nsen, d yimeddukal-nsen, wid akk i ten-yessnen akk merra. Ad tili n wawal deg usarag-agi, wagi d iswi-nneɣ n tezlit tamezwarut, d tameddurt n rebɛa yemdanen-agi, i yal yiwen deg-sen, ciṭuḥ s telqayt. Une traçabilité. At Ḥmaduc, seg wasmi ruḥen syagi ur d-uɣalen ara. Ur d-nesnulfuy ara. Ad d-nernu leqdic i xedmen, i wakken tasuta iɛeddan ad as-ḥessnen-ten, tagi n wass-agi yerḥan, ur snin ara yis-sen. D tigejda s wacu i ilaq ad izuxx yis-sen yal aɛeggal n taddart Ugemmun, yal aɛeggal n lɛerc n At Yiraten, yal aɛeggal n tmurt n Leqbayel, xaṭer fkan-d udem, mačči kan i tmurt n Leqbayel kan, meɛna i tmurt-nneɣ merra s lekmal-is. Ferḥeɣ aṭas, aṭas s leqdic-agi, umneɣ ala leqdic ussnan i izemren ad isnerni tiktiwin-agi. Akken yenna deg wawal-is Yusef Nasib deg udlis yura, di tezwart yura i Ccix Nurdin, zik, asmi bdan ceɛlen times yemdanen, ttaǧǧan yiwen ur txessi ara lkanun, ismendag kan times. Nekni ass-agi, times-nneɣ d idles, times-nneɣ d tameslayt-nneɣ. Ad nkemmel, tasuta ad tettaǧǧa i tasuta nniḍen. Ccix Nurdin yefka-tt-id, yefka-d asafu, Si Muḥ Umḥend yefka-d asafu i Ccix Nurdin. Ccix Nurdin yefka-d asafu i Zuhra. Zuhra tefka-d asafu i Ɛumar, Idir. Nekni, ɣef ifassen-nneɣ, ad t-nefk i tsuta i d-iteddun di lehna. Tanemmirt. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt. Nekni donc s useqqamu aɣerfan n Tizi Uzzu, en tant que représentant du PAPW, nerra-d i teɣri n taddart Ugemmun. Uqbel ad bduɣ awal-iw, ad d-iniɣ ass-agi à l'occasion du 5 juillet, donc ad nesteṛḥem akk ɣef ccuhada yewwḍen leɛfu Rebbi di tegrawla n 54 am 62, imjuhad i d-mazal ad sen-yesseɣzef Rebbi di leɛmer. Taddart Ugemmun i d-iskeflen agerruj ameqqran ass-agi, ayen yeɛnan i d-yebdan si Si Muḥ Umḥend, yewweḍ-d ar Ccix Nurdin, d netta i d agrawliw ameqqran n tegrawla n 54 62, d netta i d le fondateur du théâtre radiophonique, d netta d'origine taddart Ugemmun, i d-iruḥen après Si Muḥ Umḥend, après Wnat, mbeɛd Ccix Nurdin, donc tella Zuhra, mama umi qqaren Zuhra Ugemmun, yella Idir Ɛumar ass-agi, daɣen rran-as tajmilt tameqqrant. Donc wigi irkul c'est des symboles. Nekni en tant que PAPW, en tant que APW, neɣ en tant que représentant du PAPW, nous sommes venus pour leur dire belli que l'APW attan ar yidis-nsen. Donc nous les encourageons de ce qu'ils ont fait. U nettmenni, inchallah, l'édition-agi useggas-agi, il va se perpétuer à l'avenir. Ad tuɣal c'est une habitude. Pourquoi pas la fondation Si Muḥ Umḥend, neɣ Ccix Nurdin, neɣ Zuhra Ugemmun, neɣ Idir Ɛumar, di taddart Ugemmun, ara iqedcen i wakken ad d-skeflen ayen yugaren annect-agi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Mademoiselle Amouri, d yelli-s n taddart Ugemmun, d yiwet n temḍebbert i d-iheggan leqdic-agi. Donc leqdic-agi, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ kan, yebda depuis le 12 novembre 2024, anda d nekk s timmad-iw i d-yegren tiɣri i taddart Ugemmun, i bac ad d-nheggi leqdic-agi icebḥen i yinaẓuren-agi-ni, i yitran-agi, i tcemmaɛin-agi i d-teǧǧa taddart Ugemmun, lɛerc n Larebɛa n At Yiraten. Donc, ass-a, am akka tettwalim, leqdic atan d win la ileḥḥun. On a préparé, ça fait, ak qqareɣ waḥid aseggas-agi-ni, aseggas. Le mouvement a été déclaré, ça fait un mois. Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ srid kan syagi, si Berbère Télévision. Donc, nezmer ad s-nsemmi c'est la première édition. Ssarameɣ dɣa ad d-nedheɣ tiɣri-w syagi, si Berbère Télévision, ad d-ilint d'autres initiatives, d'autres hommages, anda kul yiwen ad s-nexdem l'hommage, kul seggas ad s-nexdem i yiwen l'hommage. Donc, ad d-iniɣ daɣen-nni, ad cekkreɣ taɣiwant n Larebɛa n At Yiraten, nettat daɣen tefka-yaɣ-d afud, anda ɣ-d-tḥuma. Ad cekkreɣ at taddart s lǧemla, u lɛerc n Larebɛa n At Yiraten s lekmal, nutni daɣen ddan-d yid-neɣ, nnan-aɣ-d, imi leqdic-agi d ayen icebḥen, d ayen igerrzen, aql-aɣ yid-wen, ayen teḥwaǧem. Ad cekkreɣ daɣen bab n lxir, Monsieur Mansour Belqasem, netta d gma-s, nutni i yeskelfen s lweɛda-agi, ad s-iniɣ tajmilt-ik d tameqqrant mliḥ mliḥ. Ad d-greɣ tiɣri daɣen, ad rreɣ tajmilt i les médias i d-yusan i bac ad kuvrin l'événement-agi dagi ɣur-neɣ di taddart Ugemmun. Donc, ad ssarameɣ yal seggas ad d-ittuɣal leqdic-agi, ad t-nejmeɛ tasa d way turem. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen, ṣaḥit. Nurdin Lɛaziz, d tawacult n Ccix Nurdin, yiwen udrum arkelli. Bɣiɣ ad s-d-rreɣ tajmilt i Ccix Nurdin, mebla ma nettu Sliman Ɛazem. Akken i d-mselḥan, akken i d-ɣennan, akken i d-ɣennan ɣef teqbaylit, akken i xedmen amecwar n ccna. D ayagi bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef Sliman Ɛazem akked Ccix Nurdin. Ass yifen ussan akk di ddunit, d ass deg wadeg ara temlil tasa d way turew. Ass-agi, jemɛa-d, acu ɣ-d-yessemlalen ass-agi, Zuhra ad tt-yerḥem Rebbi, Si Muḥ Umḥend, Ɛumer Idir, akked Ccix Nurdin. Wagi d inaẓuren i d-yefka lɛerc n At Yiraten. Ad ten-yerḥem Rebbi, ad sen-yerzeq Rebbi lǧennet. C'est une fierté. At Yiraten-agi, akka i d-necfa, c'est le berceau de la culture. D dduḥ n yidles, d dduḥ n tẓuri. Tura ad nuɣal, juste, ad nuɣal, aql-aɣ deg uxxam n Zuhra, ad tt-yerḥem Rebbi. Zuhra d tanaẓurt di tazwara-ines irkelli, ar ɣur-i d-truḥ pour des conseils. Ugareɣ-tt di leɛmer, zwareɣ-tt-id ar ubrid-agi n ccna. Tebɣa ad tẓer abrid-agi n ccna sani yessufuɣ. Truḥ-d, fkiɣ-as lewṣaya ara s-yemlen iberdan, ara tt-yessufɣen, ara tt-yessalin ar zdat, ara tt-yeẓẓaẓen ar zdat. Teqqim-d, asmi texdem la première chanson-ines, tusa tizlit-is tamezwarut, j'étais l'un des premiers à l'avoir écoutée. Sliɣ-as i tezlit-nni, teɛǧeb-iyi aṭas. Teɛǧeb-iyi aṭas, u tewwi-d une touche moderne i la chanson n teqbaylit, i tezlit taqbaylit. U nettat tesɛa zzher, wagi c'est un don de Dieu. Elle a une voix. Tesɛa ṣṣut. D'ailleurs, ar taggara-agi, xedmen un film documentaire fell-as, semman-as Ṣṣut yettwamelken. Iɛedda même le concours deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, tewwi, elle était parmi les premières. Donc, tesɛa un atout. C'est Zuhra, dès le départ, terfed iman-is. D ṣṣut-is, akked le style musical-nni i d-tewwi, swayes terfed iman-is. Sɛiɣ yid-s une photo, c'est juste une anecdote. Tazeqqa le Hougar di Draɛ Ben Xedda. Alors, on a été programmé di sin yid-neɣ bac ad nexdem tameɣra. Eh ben, moi j'avais un orchestre, nettat elle attendait son orchestre, tettraǧu les musiciens-ines. Ur d-usin ara, tella tetqelleq. Nniɣ-as: "Acu, acimi tetqellqeḍ a Zuhra?" Tenna-d: "Ur d-usin ara les musiciens-ines." Nniɣ-as: "Mačči d aɣbel akk wagi." Nniɣ-as: "Ur d-usin ara les musiciens-ines, sɛiɣ les musiciens, ad taliḍ sur scène, ad tqeṣṣreḍ le plus normalement du monde." Kkseɣ-as ugur. D'ailleurs, il y a une photo qui est dinna sur scène qui a fait le tour du monde. Eh ben, nniɣ-as: "Tella yiwet lḥaǧa kan." Nniɣ-as: "Ad zwireɣ nekkini, ad zwireɣ nekkini, bac ad leɛbeɣ yid-m la guitare sur scène." Zwareɣ, j'ai fait ma partie, ur d-riseɣ ara si la scène, sina tuli, on l'a accompagnée, nexdem un très beau spectacle. Tefreḥ d ayen kan. C'est-à-dire, tenna-k a Dda Rabeḥ, ma ttqadareɣ-k aṭas zik-nni, nekk tura terniḍ encore aṭas deg wul-iw. Voilà, j'ai la chair de poule parce que je la revois encore devant moi, cette femme-là. C'est une grande dame. Nekkini, c'est monsieur Belqasmi Omar, président du village Agemmun, en même temps vice-président n tɣiwant n Larebɛa n At Iraten. Tazwara, wen-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi d-terram i tiɣri-agi, taddart Ugemmun, ɣef l'hommage-agi i nexdem i rebɛa inaẓuren imeqqranen. Acḥal ayagi ṭṭamaɛen wat taddart ad sen-rren tajmilt, ami d tura i yekteb ɛla kulli ḥal. Mais wellah, j'ai la chair de poule, c'est la première fois. Inchallah, mačči d taneggarut, la première édition. Mačči weḥd-neɣ ad tt-nexdem, évidemment, sous le parrainage de l'APC Larebɛa n At Iraten, plus l'APW, ɛawnen-aɣ les autorités locales, la DJS, la culture. Donc, mačči weḥd-neɣ, ad sen-ibarek Rebbi, fkan-aɣ-d afud. Bac akka ad teẓrem belli aṭas ur neẓra belli Si Muḥ Mḥend dagi i ilul deg Ugemmun, dagi i s-teɣli tmiṭ, di At Ḥmaduc, d ṭṭrad-nni n Fransa i t-issufɣen si taddart Ugemmun. Hujren-ten si Larebɛa ar taddart Icerɛiwen, sɛeddan Ccix Nurdin. Ccix Nurdin daɣen yesɛedda lweqt yewɛer mliḥ fell-as, d amrabeḍ. Ẓer zik-nni, imrabḍen d ayen kan d leqdic n ddin i xeddmen. Asmi yeffeɣ ɣer leɣna meskin, yerwa lḥif, ula netta akked la famille-ines, ssufɣen-t si taddart, yettwaḥqer. Umeɛna ass-agi atan nerra-yas-d lḥeqq-is s warrac n taddart-is. Nḥuss mliḥ ad iɛawed aqlab deg uzekka-ines, ad t-yerḥem Rebbi, ad yerḥem Rebbi irkelli. S l'hommage-agi ad yefreḥ mliḥ, mliḥ. D argaz yeɣnan même ɣef taddart-is, tellement aṭas iḥuss mliḥ s weḥqer i yettwaḥqer. Lḥemdullah, ad s-nini, repose-toi en paix. Llan yergazen di taddart i d-yekkren, ur ttun ara ayen i d-tefkiḍ i teqbaylit, mačči d ccna kan. Iqdec mliḥ i tmeslayt taqbaylit. D netta i d amezwaru i d-ixedmen l'orchestre n teqbaylit di lweqt-nni n Fransa. Aṭas i d-yefka, yexdem les films. Yeɛni ma tesɛuḍ yiwen am wagi, argaz am wagi di taddart-ik, ad nzux yis, lɛerc n At Iraten, At Ugemmun, d anaẓur i Lezzayriyen merra, ad ẓren, Allah ibarek, taddart Ugemmun tefka-d irgazen, Massa Zuhra, ad tt-yerḥem Rebbi daɣen, d tameṭṭut i d-yekkren, terwa lḥif, di temẓi-s, di lḥif-nni i tt-yerran, truḥ tuɣal ar ccna. Ula nettat daɣen ur txuṣṣ ara, aṭas i d-tefka. D ayen nesḥassef kan, tewwi-tt lmut zik, autrement, ad tili parmi les icônes timeqqranin, ifennanen n tmurt-nneɣ. Ad tt-yerḥem Rebbi ula d nettat. Ass-agi ad tefreḥ mliḥ, mliḥ, imi tt-id-mmektan wat Ugemmun. Ula d nettat daɣen tettuḥaḥi. Ilaq-awen ad teẓrem belli zik tameṭṭut ur ilaq ara ad tesɣenni. Zad nekkni nesɛa leɛwayed-nneɣ, surtout s Leqbayel. Ula nettat ad tt-yerḥem Rebbi, wellah ad tesɛedda. Ad s-nini repose-toi en paix, Massa Zuhra. Aha nekkren-d yergazen akked tlawin, mačči weḥd-neɣ. Ixaṭer mačči weḥd-neɣ ad nexdem leqdic-agi. Llant tlawin di lgrup, ilaq ad yenker yiwen leqdic tlawin-agi, ad s-t-ibarek Rebbi. Imɣaren, timɣarin, llan yergazen daɣen di taddart Ugemmun i d-yerran i tiɣri-agi, xedmen lweɛd-agi. Ad s-nini, ad s-ibarek Rebbi Mass Mansur, bla ma ttuɣ wiyaḍ, yeɛni netta i d-yefkan akk ayen meqqren akk, netta i t-iqublen, yeɛni han ibedd yid-neɣ dagi, Dda Belqasem, ad k-ibarek Rebbi, ad k-iǧɛel Rebbi ṣṣadaqa-agi di lmizan lḥasanat, le 5 juillet. D taɛacurt, d l'hommage, yeɛni vraiment, d ayen izaden mliḥ, mliḥ. Ma d Mass Idir, c'est un écrivain, iɛac kan, meskin, ur t-yettwassen ara mliḥ dagi ɣur-neɣ, mais yexdem tiktabin, ad t-yerḥem Rebbi ula d netta, aṭas i d-yefka, aṭas i d-yefka i tmussni, ad s-nini ad ken-yerḥem Rebbi, ad wen-ibarek Rebbi, akk lican-agi d-yusan, t'accompagnement di l'hommage-agi. Aɛṭikum ṣṣaḥa, leqdic-a yettkemmil, merḥba yes-wen, tanemmirt-nwen, ruḥet di lehna. Ka azul, Mulud, azul i yimsefliden d imferrǧen i d-yettwalin Berbère Télévision. D ṣṣeḥ, aql-aɣ deg yiwet n taddart yesɛan amezruy aṭas. Zemreɣ ad d-smektiɣ di les années 90, nexdem tajmilt i Ccix Nurdin, tella yiwet tdukla tadelsant, isem-is tadukla tadelsant Si Muḥ Umḥend, le président de l'association d Gerruj Rabaḥ, ilaq ad s-nerr tajmilt tameqqrant, lakk d terbaɛt-nni yellan yid-s aṭas iqedcen. Nexdem dagi di Larebɛa tajmilt i Ccix Nurdin, i Zuhra, meḥsub, mačči armi d ass-agi, lameɛna tin n wass-agi tzad. Ayɣer tzad? Laxaṭer d ilmeẓyen n taddart, d ilmeẓyen n taddart i d-yewwin s lexbar s ugerruj tesɛa taddart Ugemmun. Sɛan irgazen d tlawin, mačči d menwalat. Ad d-nebdu s Si Muḥ Umḥend. Si Muḥ Umḥend, ad fell-as yeɛfu Rebbi, nda, imawlan-is nda, teḍra-d yiwet n tedyant, qqaren-k la vendetta, sani iruḥ baba-s n Si Muḥ Umḥend, ɣer lkazirna yellan dihin usawen-inna, d tinna i d taddart Icerɛiwen. Dinna i d taddart Icerɛiwen, yella dinna armi d 1857. Donc, wid i k-yeqqaren Si Muḥ Umḥend mačči Ugemmun, c'est pas possible, d lekdeb. Asenǧal, qqaren-ak Si Muḥ Umḥend, Asmi yemmut yesɛa 63 iseggasen di leɛmer-is. Yemmut en 1905. Ad nexdem 1905 moins 65, 63 ans, ad naf aux environs-agi de 1845, 1900. Donc, le village-agi Icerɛiwen llan di lkazirna n Larebɛa, mazal ur snegren ara Iṛumyen. Donc, ulamek ad d-ilal Si Muḥ Umḥend di taddart nniḍen, imi taddart-is ur tt-ngiren ara, akka. Voilà, donc tagi pour remettre kan les pendules à l'heure, belli Si Muḥ Umḥend ilul dagi, di Larebɛa At Iraten, yeḥḍer i baba-s asmi t-nɣan. Baba-s gar yimjuhad imezwura i d-ikkren di tmurt n Leqbayel, ur qbilen ara s umnekcam aṛumi. Tawacult n Si Muḥ Umḥend akk ffɣen-d, llan wid sguǧǧen ar Tunes, llan wid iruḥen sani nniḍen. Si Muḥ Umḥend yeggra-d weḥd-s. Ur ilaq ara daɣen ad nini Si Muḥ Umḥend d aẓawali neɣ d igellil, imi tawacult-is d tawacult yesɛan, sɛan akal di Camlal, deg uzaɣar. D Iṛumyen i sen-yekksen kullec, laxaṭer ttekkin di ṭṭrad, di nnfaq amezwaru, akken qqar, asmi d-kecmen Iṛumyen. Syin ɣer-s yeffeɣ d amsiḥ, yeffeɣ d amedyaz, tamacahut-nsen i irkelli, yers-d lmelk, sefruyen-aɣ ad meslayeɣ, neɣ tagi taqsiṭ texsen-tt lɣaci, yelḥa ɣef tmura. Tagi ɣef Si Muḥ Umḥend. Smeḥ-iyi sugteɣ awal fell-ak, Ccix Nureddin. Ccix Nureddin, asmi iruḥ ar Lezzayer d amecṭuḥ, 18 iseggasen di leɛmer-is, yella ixeddem deg yiwet la gargote neɣ restaurant, yettcewwiq. Le directeur de Pathé Marconi yesla-yas-d, yenna-yas ma tecnuḍ, yewwi-t, yessekles 10 tezlatin s iḍebbalen deg 1939, i yessekles iḍebsiyen imezwura. Asmi d-snulfan ṛṛadyu, tella Madame Lafarge et tout ça, tagi di tezwara. Imiren isawlen-as i Ccix Nureddin, yesnulfa-d le premier orchestre kabyle, la première pièce, enfin, la première théâtre radiophonique. Xaṭer lawan-nni weḥd-s i yella. Ixdem-d le personnage de Xalti Ɛduda, ixdem-d le personnage n Dda Ɛmara. Amek yexdem Ccix Nureddin? Iruḥ yewwi-d les musiciens yellan di Saḥet Ccuhada, di la place des Martyrs. Gar-asen Ɛmer Uyeɛqub d wiyaḍ, iformi le premier orchestre. Tella temsalt nniḍen, Ṣaleḥ Lwanci, yiwen umeɣnas, iruḥ-d ar Ccix Nureddin, yenna-yas a Ccix Nureddin, ruḥ ẓer les autorités n lawan-nni, atan yella yiwen l'émetteur, ad t-ceggɛen ar Tunes. Iruḥ Ccix Nureddin i yeẓran les autorités n lawan-nni, yenna-yasen l'émetteur-nni ara tceggɛem ar Tunes, ilaq ad t-id-tawim ar tmurt n Leqbayel pour la chaîne kabyle. Hat, d ayen i yettusemma tura Ccix Nureddin d ababat n ṛṛadyu tis snat, ɣef wayen yeqdec. Voilà, tagi d leqdic ameqqran, ameqqran yexdem Ccix Nureddin, bla ma nuder-d isura, ccnawi, irkelli. Zuhra, ad naweḍ ɣer Zuhra, ad fell-as yeɛfu Rebbi, tekker-d meskint, tetmeḥḥen, tecna lmeḥna-ines, tɛedda di nnuba n Mǧahed Ḥamid, d nnuba iɣenniyen uzekka, iɛawen-itt aṭas Mǧahed Ḥamid. Lmektub-is mi d-uɣal si Marseille, d ageffur irkelli, dinna i tewweḍ leɛfu Rebbi. Akka, d ayagi bɣiɣ kan ad t-id, ma d amyaru-agi, d tidet ur t-ssineɣ ara, ad ilin wid ad d-imeslayen fell-asen. Ha-t-aya d amezruy akka s telqay ɣef tfaska-agi xedmen warrac Ugemmun. Tanemmirt. Azul fell-awen a Berbère Télévision, azul akk i wid aɣ-d-yessikiden. Donc, c'est une fierté d'assister à ce genre d'événement. Vraiment, c'est avec un grand plaisir que j'ai répondu présent à cette invitation. C'est un hommage i rebɛa inaẓuren yettwassnen mliḥ dagi di la région-nneɣ et aussi di Lezzayer. Et pour une première édition, vraiment, je remercie les organisateurs pour la réussite de cet événement. Inchallah, c'est un événement qui va se perpétuer, inchallah, à l'avenir. Ad yettimɣur cwiya cwiya. Et puis, ce qui est intéressant aussi, ass-agi que j'ai constaté, c'est qu'il y a une organisation donc, dans le programme de quelques conférences sur ɣef inaẓuren-agi. C'est une chose importante parce que on ne doit pas oublier ansi d-nekka, pour la transmission de notre histoire, notre identité et du savoir en général i warrac-agi ad d-yettimɣuren irkelli. Ad wen-iniɣ tanemmirt et merci encore une fois. Ṣaḥit. Azul fell-awen, ɛeslama si BRTV ar taddart Ugemmun, ar tɣiwant n Larebɛa n At Iraten. Ass-agi nemlal-d di taddart Ugemmun anda tajmilt, leqdic d amerkanti, leqdic d ameqqran. i yuɣalen d tajmilt i yinaẓuren n taddart-agi Ugemmun, d inaẓuren i d-tefka la région de Larebɛa n At Iraten. Gar-asen Si Muḥ Umḥend, Zuhra Mama, Idir Ɛumar, d isem-is, Si Muḥend Umḥend, Ccix Nurdin, et tout irkelli. Donc, ass-agi-ni, taddart Ugemmun, à travers la jeunesse-ines, d arrac, d imeẓyanen, d tiḥdayin, d timeẓyanin, d imeqqranen, mlalen, dduklen afus deg ufus, bac akken ass-agi ad d-smektin inaẓuren-agi i d-tefka taddart-nsen. D inaẓuren d'envergure, mačči kan local dagini, au niveau de la commune, au niveau de la daïra, neɣ à l'échelon de la wilaya, mais ce sont des figures nationales, même, voire ahat nezmer ad d-nini même international même. Donc, ass-agi-ni, c'est une fierté pour cette région, pour le village d'Agemmun. Ce n'est pas seulement un moment convivial à célébrer dagini di taddart Ugemmun, mais walakin c'est un hommage à la culture, à la mémoire, à l'histoire, beaucoup plus. Donc, ass-agi-ni, d taswiɛt i yettunefken i taddart Ugemmun, d taswiɛt i yettunefken akk i les invités i d-yusan des quatre coins de la wilaya, même de partout, pour ass-agi-ni découvrir d anwa i d Si Muḥend Umḥend, d anwa i d Ccix Nurdin, anta i d Zuhra Mama, anta, akken i d-nnan imezwura irkelli, anda tameṭṭut Mama Zuhra s ccna-ines i la lutté, teṭṭef amikru ad tɣenni, au moment n wanda tameṭṭut, c'était difficile pour la femme de ad telḥu neɣ ad teṭṭef amikru ad tɣenni di tmurt-nneɣ lweqt-nni. Voilà, donc ass-agi-ni, c'est une fierté pour le village d'Agemmun, c'est une fierté pour toute la population, pour tout le peuple algérien. Ass-agi-ni, ayen i d-yeḍran dagini di taddart Ugemmun, c'est un message d'union, c'est un message de construction, c'est un message de perspective. Ssarameɣ yeɛni ass-agi-ni taddart Ugemmun ad tili c'est un exemple. Anda tudrin nniḍen irkelli ad d-rrent tamuɣli-nsent ar taddart Ugemmun, bac akken i nutni ad d-asmen ciṭuḥ di leqdic-agi-ni, d tismin i bennun, mačči d tismin ara ihudden. Aɛṭikum ṣṣaḥa. Azul, ɛeslama-nwen, Mulud, BRTV daɣen, ntekkes lxiq yis-wen, tekksem-aɣ lxiq, a wen-ikkes Rebbi lxiq. Acu ad d-iniɣ, taddart-agi, nekkini d Amicliw, ttɛeddiɣ ar Tizi Wezzu, 56 sna di leɛmer-iw, armi d ass-agi i tt-ssneɣ. D'abord, di tazwara, ad rreɣ tajmilt tameqqrant i wid-nni ixedmen akk leqdic-agi. Taddart am tagi, mačči nettat i ɣ-yeḥwaǧen, d nekkni i tt-yeḥwaǧen. C'est un village référence. D yiwet taddart yesɛan agerruj gar ifassen-nsen, i ilaq ad ten-nɛiwen, u nutni daɣen ilaq ad ɛiwnen iman-nsen, ad ttqeɛɛden. Ncallah tagi d tazrigt tamenzut, mazal ɣer zdat ncallah. C'est un village, yekkes-iyi lxiq ass-agi, ufiɣ-d taqbaylit iṣeḥḥan. Taddart yesɛan rebɛa iɛebɛuben am wigi, d agerruj ameqqran i sɛan gar ifassen-nsen. C'est un village référence, ad sen-iniɣ tajmilt tameqqrant, tanemmirt i leqdic-agi, ilaq ad kemmlen. U nekkni ilaq ad nili ar yidis-nsen, tuddar am tigi, yerni tuddar akk n tmurt n Leqbayel, sɛant igerrujen. Anwi kan ad t-id-nessemlil yiwwas, akken Sidna Lwennas ad t-iṛḥem Ṛebbi, ahaw-sen yiwwas ad nedduklet, ad d-teffeɣ teqbaylit akteṛ, ncallah. Tanemmirt-nwen.